ពជាដកមួយឈ្មោះភូជាជានិយាយជាដកដើម្បីនិទានដល់ពុទ្ធបរិស័ទរឿងហ្នឹងវិញនិយាយទៅរឿងសេះពោធិសត្វពុទ្ធបរិស័ទលោកមានពេលខ្លះលោកកើតជាសត្វដែលឆានចឹងដែរលោកកើតជាសេះប៉ុន្តែសេះហ្នឹងជាសេះរបស់ពរិជាសេះមង្គលហើយគេសម្រាប់ធ្វើសង្គ្រាមកែខ្លាំងមានធំសន្ទុះលឿនខ្លាំងមែនតែន ពេលមួយមានស្ដេចបំពិលអង្គនៅជុំវិញនគរហ្នឹងគេសហការគ្នាដើម្បីមកវាយយកនគរពរិជារបស់ពុទ្ធសាសន៍ហ្នឹងហើយមហាក្សត្រគូលោកក៏ហៅមន្ត្រីថាធ្វើម៉េចដើម្បីតតាំងច្បាំងជាមួយនឹងស្ដេចបំពិលអង្គហ្នឹងទៀតបានអាមាត្យប្រាប់ថាក្នុងចំណោមទ័ពរបស់យើងមានតែទ័ពសេះទេដែលខ្លាំង ជាងគេហើយមានតែសេះពុទ្ធិស័តនេះទេដែលអាចទៅច្បាំងឈ្នះពរិជាទាំងបំពិលនឹងបានបានពរិជាថាអើយកទ័ពណាក៏យកទៅឲ្យតែច្បាំងឈ្នះពរិជាបំពិលនឹងព្រះពុទ្ធិស័តគេពាក់អាវក្រោះឲ្យពីលើដូចថាមានចិត្តនឹងក្លាហានមោះមុតណាលោកឃើញថាទៅធ្វើឲ្យឈ្នះហ្មងសម្លាប់ត្រូវនឹងអស់ហ្នឹងវាមានពេលខ្លះ ទោះបីថាពុទ្ធិស័តហើយនឹងនៅតែមានឱកាសធ្វើអំពើបាបកម្មសម្រាប់ជីវិតអីចឹងដែរស្រាប់តែលោកទៅវាយពរិជា1 2 3 4 5 6ឆ្នាំប៉ុន្តែជាអកុសលត្រូវរបួសមិនមែនខ្លាំងអីរហូតក៏អាមាត្យទៅហ៊ាននឹងគេចាប់យកព្រះអង្គមកឲ្យដេកនៅនឹងទ្វារនគរហ្នឹង ពុទ្ធិស័តសេះនឹងគិតថាគេមិនឲ្យអញទៅច្បាំងអាទី7ទេគឺថានឹងចាញ់សង្គ្រាមហើយស្ដេចទី7នឹងមកយកនគរនឹងបានហើយពួកអាមាត្យប្រុងដោះយកអាវក្រោះដែលពាក់សេះនឹងយកទៅឲ្យសេះផ្សេងទៀតពុទ្ធិស័តនឹងឃើញនិយាយប្រាប់ពួកទាហាននឹងថា ជួយគ្រាខ្ញុំឡើងខ្ញុំចង់បំពេញភារកិច្ចនឹងឲ្យចប់ចុងចប់ដើមពួកទាហាននោះនឹកស្រឡាញ់ពុទ្ធិស័តផងអណិតផងហើយក៏តាមចិត្តរបស់ពុទ្ធិស័តក៏គ្រាឡើងពាក់អាវក្រោះសាថ្មីក៏ចូលទៅច្បាំងម្ដងទៀតក៏យកឈ្នះពរិជា ទី7ហ្នឹងបានទៅប៉ុន្តែត្រឡប់មកវិញទ្រុនទ្រុនទ្រីមែនតើចូលមកនគរវិញអ្នកស្រុកអ្នកភូមិរាជាមកទទួលទៅដល់ក្នុងវាំងគ្រាន់តែដោះយកអាវក្រោះហ្នឹងពលសត្វហ្នឹងក៏ស្លាប់ទៅតាមយថាកម្មទៅអញ្ចឹងរឿងហ្នឹងព្រះអង្គប្ររពចំពោះភិក្ខុដែលមកបួសហើយខ្ជិលហើយលះបង់ការព្យាយាមមិនប្រឹងប្រែងហ៊ានសូត្រមិនប្រឹងប្រែងប្រតិបត្តិធម៌អញ្ចឹងព្រះអង្គសម្ដែងថាណែសូម្បីតែ ហើយជិតដល់នឹងដឹងថាខ្លួនឯងជិតនឹងស្លាប់ទៅហើយក៏ដោយប៉ុន្តែព្យាយាមរហូតបានសម្រេចហើយបានស្លាប់ក្រោយហ្នឹងគាត់មកភាពគាត់សរុបមកវិញថាជីវិតហ្នឹងវាមិនមែនចេះតែស្រួលស្រួលងាយងាយទេជីវិតហ្នឹងមានបញ្ហាច្រើនណាស់សូម្បីរស់ស៊ីក៏ពិបាកធ្វើការពិបាកមានគ្រួសារចិញ្ចឹមកូនពិបាកធ្វើកិច្ចការងាររាជការក្តីឯកជនក្តីវាពិបាកហើយមានកាន់គម្រោងប្រជិកណាមួយហ្នឹងក៏វាពិបាកប៉ុន្តែតើមានស្មារតីតស៊ូមោះមុតមួយជំ
ការចំពោះប្រតនត្រ័យដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមថ្វាយបង្គំធេរានុធេរៈគ្រប់អង្គនិងចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់កម្មវិធីថ្ងៃនេះតកតងនឹងរឿងខ្ជិលម្ដងសត្វតែជាមនុស្សហើយធ្លាប់ជួបបាត់ពិសោធន៍រឿងខ្ជិលនឹងទាំងអស់គ្នាព្រះអង្គសម្ដែងនៅក្នុងឯកនិបាតអង្គុត្រនិកាយរឿងថាមូលហេតុអីដែលនាំឲ្យអាខ្ជិលនឹងវាចេះតែកើតឡើងអាណាកើតឲ្យវាចេះតែចម្រើនឡើងចំណុចមួយដែលព្រះអង្គលើកឡើងគឺថារឿងអ្នក
đại bà đói ấp sóc chết chết ta xuống tư xuống tư xuống tư tới đi sờ lạnh tập bu sờ lạnh tập khâu sờ lạnh tập hùi dần tay ai nâng mũi tiệt nâng cứ than nẹt hộp chở nẹt hộp chở cứ nói mà chưa đầy dừng hai mày dừng hai thập bùn bài ai nẹt mũi tiệt nâng cứ tháp bà đói chết là lê là lo tới cứ ấy cũng cứ tới tam tầm nào ở miền mà đầy gì mà nay bọn sầm tay là lấp mà quên thà tám miền mù là hai đấy đai nôm ao ý các chiều nó bị bắt bỏng từ cứ cá bị chà là ná từ đó sẽ đầy phì diềm cứ cá prang prang to su bị chà là ná upa mà cho rướng nẹ đài to su riêng sốt miền mê muối cá nơi chùm rùm thái quạt chìa sơ ru nơi chùm mùi mặt đài cùng prìa mặt đài mềm mái hơi to su riêng á tôi chỉ thạc luôn ấy nâng rước ếch chai rồi đọp sổ bọ của bông vô tôi lụa cả đói con tay phẳng riêng mai ở bà khom mấy tha mai bà khom phẩm áo chụp mấy cô mình phẩm chụp đấy to su riêng rồi hốt đó bạn đúng bật tôi chỉ tha miên sừng khâm bần lư na prap tha khuôn ai nâng ai riêng to mà ha vật chia lai cả đói con tay to su to su to su riêng rồi hốt đó chọc thân ạ bạn đục tới thân ạ thì đã bị tới sạp tay miên ong ca cái chỗ mốt cái khơi quạt nâng prang prang to su riêng bàn bần tù lo nâu nạ và đột chứ có cái chuối ở từ riêng nơi sạc lại nơi xa rọt ẩm rịch tờ gắn năng ạ dương bị chà rả ná dương tạm đán dương an mơ chỉ vật rồi bỏ nhạc to xú tư dương bà răng đài hả lấy dương bình nật mơ chỉ vật to xú rồi bỏ bà rộng bồ để sạch mà hà chân nụa cho lúc hai trong tức bổng bà dục bổng bà thang ngay tê và đá thang này anh lùng nguồn ná này anh hai tức thua ấy bổng bà dục bổng bà thang ngay này anh cung tài sạp tài đáy xua thang này anh bà răng thua ấy và ông chá lại bà rạp vinh thạc cả ơn mô chì bà rộng bà răng ta sạp ngay ná sạp ngay nâng tới bà nạc thư mấy chung bà răng sân mình ách lẹp bóng sức ấy phì dìm nâng cả đá tì bà nè hả đoàn chắc ạ dừng kịch mớ bì chà rà ná mớ thà miên tài ca phì dìm tế tư ách xâm rạch nơi cô nửa thô bàn xâm rạch cái ca ngư cụp bạp giang thằng ạ ca sạc xa cả đấy ca bà cổ mô cổ bồ tù tiền cả đấy tiên ca bà rọt bạc nơi bà thô nâng cả đấy bà xâm bà thà dương chìa lê chìa ô đò màu hay mình tờ riến thư mạch nâng trẻ bởi dương đoàn màu hay tự bắt bật bật hồ phư sử mà thị vi phá sá ná hay dương khí chư dương chí ô tam à chất đại vì khí chư nâng thư mạch nâng ách sử mạch quân đồ thô bởi dõi bàn tới bởi dương khí chư mình tự rô si cơ tự bị phạc si hay đào liên bào lai sử dây nhì ôn bóng xua thật tá ca nghi nâng viết tư một dạng đôi mặt đạch cả chân viên miễn tái rương dương prang prang to xú chân cứ thà ca to su phi yếm chia spiên mũi sầm mẹp chùm lón mà nu sắt ẩm pi ti đá ở đại châu không phải chỉ bón ấy tờ cắn cô đá ở đại khuôn chọn bàn bờ khoa sẽ đây phi yếm hới miên về từ muôn rư co ru của muôn na để ai nòm dương ở bán đo cô đá không chỉ vật bàn nè cái đây phi yếm cứ chia mua lật than giang sầm khăn để nòm ở sầm rách nơi cô đã cướp giang sầm kiện bồn cơ sở đào cả na cồn chả chun bồn cơ sở đào nhận nhóm sầm bàn và cọp tại nước cây sóc sầm ruột phật chả tục sầm ăn mùa tân đi เทรันเทระกรุ๊ปอังจำนวนปัญญโยมต้องอักเนียในที่กิจกรรมรวมคล้ายๆนั่งเลือกโยกปีการเรียบจำจัดกำหนดให้บ้านอ่อดำไปรู้เนยบ้านสิ่งใดสักน้องปัจจุบันนั่งก็โดยจิตสิ่งใดสักห้องอนาคตได้จัดกำหนดบางอย่างนั้นจีมูลหายทุ่มอ่ะอาจนอมหมกสิ่งใดสักหรือก็นอมหมกสิ่งใดตกบางอย่างกิจเข้า tục chờn bây giờ cứ tự sóc chờn mình tên nè khá và đại bắt đầu cứ tập về rương cái tha ao cái đây ao rồi cứ tha rương khát bong prọt prà bị tay tạ mòn nó cứ tha không mặt ngay mà chỉ vật nứng mình miên cái sóc chờn này bị pro cứ tập về vật vật đệ xa đây sau đại rương ra đại còn lòng phật tử chẳng mua mai cái đại cái hai p cái thả ao chẳng có cá tục mà đó đặc biệt còn nước bịa nâng
bị cái đây ao mà đong tiết nó cá tục hay chúng cá cái đây ao ta mà để tí khuôn anh đây cá tục mà khai bị khai mà chăn nắm rồi còn phụ nữ khác tới chạm bị mà chỉ vật đây cá tục khăn là nó mà chỉ vật chân ta à nó chỉ riêng muối chao đường muống bà chặt bà dưỡng bị sầm đây nó vừa ho ha châu không mà cá mà đang tới nạp bạt hơi nhưng còn là bẩm phơi chao tới bị chọc ta hai riêng nó còn tới đời xa à cầm hắn rồi còn phết lùng muống khai này chặt nó thua ở những cái đại hài rừng ràng tích mùi bờ tờ lọp màu vĩnh rương đẹ na đại ai một lịch bán về ô bộ đôi chơi thà nực nông hạt đi computer rồi có flash bài dương memory chẳng vừa pin nha chẳng to là dương delete vô à na bàn cà nắng chanh chanh khla à nắng tư vì miền cả lại xem đẹp đã ai cả sạp xem xem tiền hay bây giờ chỉ khu các ba dương nước đau và môi từ rương là khó mà tục không không chặt ba dương vừa ăn miên sẽ gây sọc cái về miên tập hiệp mùa mai cả đại cả hài dương to là sang luôn dương sang chặt dương sang bệ đồn dương nước ao từ xí ao từ chia xuân chỉ ba dương cho chặt từ đà mưa xuân chỉ ba từ đà lên cái ri rum rực tha xuân na để miên phà lo lo nắng yên sẽ bài đi ri na từ vô về môi được hiệp sạch là sạch bài miền cà miền phì giờ nói chặt bài dương nè bài dương sạch đó dương đa từ giờ tệ rương lo lo một tục nông khuôn dương mà này cà mưa chìm nạch mưa nè đợt tây nó có mưa nông chìm nạch lo khơi kề lo khơi kề miền ấy và xa dương dốc chìm nạch nó một với ôp mà đôi thà luộc đa bằng school chỉ vô nông prey những anh na để giờ một phở bán giờ mà phở là phở bán thì bỏ chào cho nó vì thi xa mưa mà nụ nâng cái tham mưa cái lại nà đây chỉ chùm nói là bỏ nhận được tí nhưng vô một tục nóng chặt mà giờ một tục không cục bao giờ một bị kết bị chà là nà sở xa bộ cô nâng tới hay riêng sốt bị bộ cô nâng tới rừng nà đang có rắc có những ai sắc xa riêng sốt bị bộ cô nâng đáy và nó có mỗi miễn phiệp mù mà đã cả hai khăn cho nên sắp cho mùi bộ cô nâng bị bộ vệ thu áo dường nâng cả hai anh đang chỉ riêng mùi xong hắn nè khá tới kết bà rõm bê bì rương ra để nâng trời cả lãng nông là có đen để khuôn ái mình đang thật cả mẹ được của mình cả hết nâng chẳng riêng ruộng nơi khá nông bạch bọn nâng ai bàn trả ơn riêng miền xa mạc đây tạm đàn chặt bà dương khá nông ngay ní khá nông bê ní ai bàn rươi rươi công bà rạch bà đói chất nâng ai rùa rùi khăng pe nè đại bồ đại bồ đào chật nâng ai rùi rùi khăng pe miền cùn thạ nông chỉ vật nâng khăng mền tên rồi hồ đòn nè khả tứ ca chùm ngư bị bắt lời chật hơi chéo cháu ba hầm bán anh nâng mau bị hại đấy đời sai dương mình phi diêm tam đàn ọp rum này nòm chật nâng bàn lo hay dương bồ mối từ rương cọ rương mình lo rương mua mai rương đại cả hai dương vô khu ba dương tới chỉ thung sầm ram từ vĩnh đan chấn vì miền mê ruột phong, vì miền khẩn xoay phong, vì nóm áo cả tục cả chung ngư mà hà rị chật nâng phong hay miền thầy dương tới ai phía bá, thay phía dương bó xâm át nơi rương ra khó nâng khó chật ấy chẳng tới dương nâng bán sẽ gây sọc xong bà kênh bố nâng chun bố nhận nhôm xong bán bà cốp tại phút bố buôn bà ca dụ bà nạng sẽ khắp lại bấy khuyên khuyên lời ពុទ្ធប្រតនត្រ័យដោយសេចក្តីជាថ្លាសូមថ្វាយបង្គំធេរានិធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក្នុងថ្ងៃនេះនឹងលើកយកអំពីពាក្យមួយថាយោនិសោមនសិការៈព្រះអង្គសំដែងថាមនុស្សគ្រប់ថ្ងៃថាគាត់រកអីមិនឃើញទេដែលថាកុសលដែលមានហើយវិនិច្ឆ័យទៅកុសលដែលមិនទាន់កើតនឹងវាមិនកើតឡើងដោយសារធម៌មួយគឺអយោនិសោមនសិការៈតែមកវិញថាមិនចេះធ្វើទុកក្នុងចិត្តឲ្យត្រូវទំនង គិតខុសមិនយាយឲ្យសាមញ្ញឲ្យខ្លីថាគិតខុសហើយព្រះអង្គសំដែងបកទៅវិញថារកអីមិនឃើញទេធម៌មួយដែលនាំឲ្យចម្រើនកុសលធម៌ហ្នឹងគឺថាយោនិសោមនសិការៈប្រែថាគិតត្រូវគិតត្រូវយ៉ាងម៉េចគិតខុសយ៉ាងម៉េចឧបមាថាអ្នកខ្លះកើតមកក្នុងតកូអ្នកក្រអញ្ចឹងចុះប្រទូសម៉ែប្រទូសឪម៉ែឯងមិនមានដូចគេទៅងកឃើញយកគេនោះ
mai kia ơi kia kia ơi tinh một tô kia ơi côn đã lên mai ấy ấy của tăng mấy ớt tầng lôi chai ớt miên tầng bay ấy khúc khó này chứ nhưng kịch khó nó mọi dương nó mua mà cả hai chỉ muối nó nẹt miên côn là phục mà đại luôn ấy vẫn là một kịch trời với cái thấu mà anh phẳng nát tôi quật khó và bạp mạch mà gọi quật to su châm anh tăng vì tôi rồi hốt đó thông phần năng chỉ ca lẹ bóng mùi thông thế nhé xử mẹp quật hai dương răng to su từ tiết mai dương miền bị mũi thả cùng tôi chất nâng viết sana cùng to và nâng phụng lịch khách nhóm cả nát mà phép xong xong đồ bị nâng tần tích thả cùng tôi chất nâng viết sana bởi cao thông từ cô khó mai ở khó ọt lôi chạy khúc khoán cùng tôi chất nâng viết sana bởi trời to và nâng phụng lịch khách nâng à dương thở thơ mách đầm bấy đồ chú viết sana không chỉ vật bỏ dương cùng ở việc cro chăng tới tiệt vì bùa chú viết sana bỏ dương à nạc quật bỏ dương cứ dương nâng ánh chuyện nè điệp chóm chỉ nẹt chặt chài chỉ nẹt cù phong xem đẹp đào phơi tới cắn chuột chay không ngon nạc cột nâng mình miền bẹp prum miền nam nẹt cha cầm nọ tha dương thở tà lang thao nơi tà lang thao mai chỉ vật tề bởi dương miền sơn nam chặt chòng phạt bờ đố dương ái chất bất chỉ ái phạt bờ đố bà này chẳng viên ở lứa ca kết bờ dương ngày không cả nát mà hiếp lứa vì đẹp bờ rọ chuyên chuyện đi mũi mũi doctor âm bể cả quạt nâng chiêm mình nút កើតមជាមនុស្សចន្ទដៀមនោះចន្ទដៀគឺថាជាមនុស្សដែលគេស្អប់ខ្ពើមក្នុងសង្គមប៉ុន្តែគាត់មានស្មារតីមួយគាត់មិនបន្ទោសវណ្ណៈគាត់មិនបន្ទោសស្ថានភាពគ្រួសារទេគាត់មានស្មារតីមួយគឺសិក្សារៀនសូត្រមកជីវិតរបស់គាត់ហ្នឹងបើទោះជាថាអត់មានកៅអីអង្គុយរៀនក៏ដោយគាត់រៀនមើងពួកអួចឬក៏ថាអង្គុយនឹងដីឬក៏ថាផឹកទឹកស្រះគេផឹកទឹកក្បាលរ៉ូមីណេក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់ប្រឹងតស៊ូរៀនរៀនរហូតដល់បានសញ្ញាបត្រប
hai cái đã rụp thọt quát quát chia vỉa đẹp bỏ rõ chiệt chẳng hạn chẳng dương mơ đòi xa cả cực trơ nâng xung bay rương nâng chỉ rương mình lọ cả lãng không chỉ vật cả đói phân tái mình nút đại chết cực nâng cứ tha dốt nơi rương ra từng ọt nâng bầm play với bầm khai với áo tới chia sẽ cái to su chi em nằm bây giờ sầm rách cổ đại con ông chỉ vật năng nhưng rương ra tầng óc con ông chỉ vật năng chuôn cao nét để cất khẩu ôm mà khơi cái lõ khơi cái làng thần nạ khơi cái ba làng prạ khai vì cua tài thà dương sợ bài đi rìa và đó cầm làng chết đối ô quân lõ na sớm chui ôm ô xa tơ làng thần nạ làng bồn xạ làng prạ khai ấy chẳng vì cua tài biến chất bài và nằm tôi với nhạc đầy cực khó cái hạng ạ dô này sao mà nhạc sẽ cả rã năng tôi chỉ chẳng nán cực tài chân đi vì mình cua sao vì mình trâu sao vì mình xong sao hẳn năng vì ổn na vì chê vì chê vì chê rồi chùm nói sao rồi bỏ kế mau bật túc mau bật đạ hơi hơi nực thà vì trong vì cua tại ban là rương nó mọi anh về như người ta kia rô xì miền nó cái chân này anh kia chẳng tờ hay nó lại xa ca cực khó nó nóm ở cá ớt ạ có xó thật tê chẳng tờ chẳng rương rương khăn ông lô đấy tôi chỉ rương là o cái đấy tôi chỉ rương là có cái đấy bởi dương miền vô thì sao mình sẽ kể ra phải thấy dương cực trời dương chân này khăn ông ca cực nó ngồi ban miền bà nhá dương nó ban phò bì giói bì rương ra ở tầng ở nâng chẳng nhầm cả na sôm kiện bồn cả na cùng cha chun bồn nhận nhôm từng o sôm bàn thì o bồn có sáu chịu bạn say rụi phật chạ tục sôm ăn mồ tân